Iti daytoy na santuan na misa, intay danggayan dagiti sumaganad nga nangiyawat ti intensyon pagyaman na ayrin kabuslay ti panagkasangay na. Kastapay met nga intay kararagan dagiti sumaganad, ti kararwa ni Antonio Watang ken Gremar Cabrera. Tumakder tayo. Siraragsak tayo, kantaan ti Apo. Siraragsak tayo, agdayaw ti Apo. Siraragsak tayo, agrupag ti Apo. Siraragsak tayo, agyaman ti Apo. Siraragsak tayo, magpasambay ti Apo. Siraragsak tayo, mangitanok ti Apo. Siraragsak tayo, mangigirin ni Apo. Siraragsak tayo, agyaman ti Apo. Itay asan na misa, itay awaten ti bagiken narana. Itultuloy tayo, nga ibagaken kuana, o Diyos Apo, agyaman kang kenka. Siraragsak tayo, kantaan ti Apo. Siraragsak tayo, nga agdayaw ti Apo. Siraragsak tayo, nga agrupag ti Apo. Siraragsak tayo, agyaman ti Apo. Siraragsak tayo, mangpasambay ti Apo. Siraragsak tayo, mangitanok ti Apo. Siraragsak tayo, mangidiri ti Apo. Siraragsak tayo, agyaman ti Apo. Siraragsak tayo, agyaman ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ti Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, rugyan tayo dahito panagsagsakripasyo, siyam nga aldaw, panagnobena tayo, panangsagsagana tayo, ti panakaipas ngay, tinangisalakan, napagasat tayo, naitanok tayo, no man pa'y nanumo ti kinatao tayo, ngam gapo ti inaramid na, ti kinapakumbaba na, naitanok tayo, akas nagbalin, nga maikameng ti simbaan na, ken anak na. Pagyamanan tayo daytoy, nga aramid na kada tayo. Kang runaan launay, dawaten tayo ti panangibaba at tinasantuan nga ina, tadakkel ti akem na, iti daytoy nga misteryo ti panakaisalakan. Iti agyamyaman, ken agdaydayaw a puso, bigbigan tayo pa nga rod dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kasya na kami
ngatuan, siksikaw ako, siksikati kang ngatuan, ititipuyot ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ati anak mo, mangala iti bagina iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria, akas impakdaar tay anghel. Ipaay mo kadi, ada kami amamati, ani Apo Santa Maria, napaypayso nga inati Diyos, kalakaman mi ti panulong ti panangibabait na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Sophonias. Saan amalisyan ti Jerusalem ti panakadusa na, daytadakes ken nasukir a syudad amang idaddadanes kadagiti tattao na. Saan na nga impangag ti Apo wenno inawat ti panangdisiplina na. Saan ang nagtalek iti Apo wenno imawag iti tulong na. Aramidek asyak tulaeng ti pagdaydayawan dagiti pagilian, asaan ket di akadagiti sabali a Diyusen ket agtulnog danto amin kanyak. Uray dagiti maiwaras-waras sa tattaok nga adda ijay adayo nga Ethiopia, umay danto tapno agidaton da kanyak. Iti dayta tiyempo, da kayo at tattaok, saan ton na masapul nga agbain kayo iti panagsakripisyo yo kanyak. Ikatekto dagiti natangsit ken napasindayag, ket saan kayon ton nga agsukir kanyak iti nasantuan at turod ko iti Jerusalem. Addanto ibatik at tattao sadyay, tattao ananumu ken napakumbaba. Agkamang danto nga agpatulong kanyak, dinto agaramid iti dakes dagiti makalasat at tattao ti Israel. Di danto mga lilaw wenno agulbod. Narangay ken natalged danto ket awanton ti kabutengda. Ti sao ti Apo. Umawag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Iti amin a tiyempo agyamanak iti Apo. Jaktu agsarde nga mangidaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapu iti inaramid na, amin a maidaddadanes dumngeg ken agragsak kuma. Umawag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Kumita ken kuana dagiti maidaddadanes ken maragsakan da,
pulos asaan danto amabainan. Umawag dagiti nakapoy iti apo ket sungbatan na ida, isalakan na ida kadagiti amin apakariribukan da. Umawag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Dagiti agaramid ti dakes busuren na, ket awantun ti makalagip kadakwada inton matayda. Umawag dagiti nalinteg iti apo ket ipangag na ida, tulungan na ida ida kadagiti amin apakarigatan da. Umawag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Umasideg ti apo kadagiti maupay, isalakan na dagiti awanen na pulos tinamnaman na. Subuten to ti apo dagiti adipen na, dinto maan-ano dagiti agkamang kenkwana. Umawag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Iti puso'y tayutan, kadagiti malipas sa nasapuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Natayuan ng Ama, itay hindi masiratan na. Alagkay sa ipakita, Kristo Paris'y naanak na. Inipuso'y tayutan, Kanagiti barika sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, nagbaon kayo kin ni Juan, ket pinaneknekan na ti maipapan iti pudno. Wen ibagak daytoy saan agapo ta masapol ko ti pammaneknek ti tao, no di ket tapno maisalakan kayo. Sumsumged ken agranranyag asilaw ti kayarigan ni Juan, ket iti apagbiit, kinayatyo alinakam ti lawag na. Ngem adda mang paneknek kanyak anang nangruna ngem ni Juan. Dagiti aramid ko nga impaaramid kanyak ti ama. Isuda ti mang paneknek ti maipapan kanyak. Dagitoy nga aramid ti mangipakita nga imbaon nak ti ama. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Adu tayo tata. Yaamon o gapo day to misa, won o gapo day ta mabuya. Ngala ibagatay latan, both nya tapno naurnong tayo nga datay amin tata kana saya at launay.
Kada kumun-kontak kanyak, agbuybuya laeng ijay YouTube channel tayo, ka agpapa-advise, kaya mabalin ti ay online confession, Father, ay han nga mabalin, masapol nga face-to-face. Ka agpa-advise ak apo no, anya ti rumbang nga aramidag. Jak am mo. Hajak di kampay nagkit-kita. Kanya ti sitwasyon na, the sacrifice of the mother, nag-abroad piman, tapno mapatanor na mga nasaya at dagiti upat nga anak na, duwa nga lalaki ken duwa nga babae. Kakabayatan ta medyo naunday di jay panawon nga panagyan na di jay dagiti anak duwa laeng ti naka dayjay duwan nag-asawa dan naghandanal tuloy ti panagbasa da daytoy maysa nakagraduar di maysa agbasbasa pay laeng. Ngam tinakasaksakit nga kunana, awanen ti pagawidan na. Taapa ay dahil tinabati mo nga lalaki, adan sa bali. Kuno tumawag, kasla, di kabayag na nga awan, kasla ison ti akin basol. The father, uri na gaji anak, di kamuno kasla nga na brinwas, plus, adan kadkadwada iji balayda. Kiti nasakit, ti kanupay nakaharit, dahil kabit. Diyan mo no, taga-ano dati, Salcedon sa. Ay ha, lahaan nga Salcedo, tadi ka ito makabasol. Kati ko na tinasakit, kasla siya ti awan ti right na, with all the balay, lugan, pagbasbasa, tatan kasla awan ti right, kung uri dagaji anak ko, kung nada ka, kasla, dapay pamabasol data, pinanawan da kami. Aging gana tatak, patuludan na kanupay, kung na mahet, ada nga tatungtungang mo. Ada nga tatungtungang mo. Apay nga palubukan sampay lang. Agbasbasa kami di anak ko, Father. I don't know na inya nga sakripisyo. Nganti kong kunana, no agawid, diyan mo agsubli di balayda. Kati pabasulon mo daga jay kakabsat na taapay gaming nga ented na amin. Di jagor ti purpose na mo't piman. Kitaan nyo materialidad ti biyag tayo niya. What an ungrateful heart. Daga jay nagsakripisyo na ented na amin. Dagitoy nangitedan na ti ayat sa bali. Awan ti panaghanda nga amo ti agyaman da sakripisyo. Ti kinita da nagkurangan na tinaunday nga panawon, gapo ta awan ison ti nakabasulan dan aging gana nga adamo sa bali nga kuan ori ti lalaki ke awanan talaga nga awan ti karbangam idtoy that was the term, awan ti karbangam idtoy abalay. Nasakit super sakit aday jay magkanya na piman. Kasi ti kunak, agawid ka lata, ti umuna, kita tabagintahang ka nga agsakit, tanuwan sa nga nagsakit ka, nalpas aminan. Sigurado siyempre, ma-depress mat api, man sinungarod mati, agragsak sinungarod mati, makaginawa. Ngam realidad, kasla naglaka nga istorya, ngam nakasaksakit ang pasamak. Nakasla naglaka nga istorya, ano hanggang sika nakapasamak, ngam no sika nakapasamakan na, anya mo tirinam. Kadagijay na pamilya nga ng kasjay mo't piman, ala kay kararagan tayon, tabarbaring no dapay transformation kadakwada pa nagbalbaliw, ngam di puso ka haman lang nga agyaman. Awam man la, sigun kanya na according to her, awam man la ti makabigbig jay sakripisyo na awam man la ti kwan uri jay pagbasbasaan na kasla iso nga nagaasawa ka nga nasapa because of you, kasla kasjay ti dating daawam man la ti agyaman. Kano daduma ka nadagsen narigat. Kano kitaan tayo, apay nga datay ditoy. Apay nga nya naganan simbang gabi ko na tayo. Apay nga agnobena tayo. Apay nga ramrambakan tayo. Daytoy nga the greatest sacrifice. No daytoy ina nagsakripisyo para ti pamilya. Daytoy ramrambakan tayo tatanga season. Urayon tayo ti panakaipas ngay ti Mesias. The greatest sacrifice ever nga napasamak iti history. Amin nga saksakripisyo nga naaramid, nanang tatang nga nagpabasa, dagitay hero nga tigubat kailaban dati pagilian, dagitay mangisalakan kada tayo ti uram kadalayos, agraman bomba, dagitay military nga kakabsat tayo, tapnon nga matay di kakadwada, paaluban dala, ang greatest sacrifice dahil hanggang ti kadadakkelan nga sakripisyo nga napasamak ti history tayo, iso da ito'y rambakan tayo. Christmas. Imagine anak, Diyos, bumaba. Natanok.
Kung natay nga rod nga ulit-ulitin ka, just a click of the finger ko, kaya natay isalakanan nga maan. Bimabain kawis na, ti kinatao tayo, narugit nga kinatao, tapno umay na dalusan day taan narugit nga kinatao, iso ti ramrambakan tayo day to tinawen. Kada nga sakripisyo na, day nga inaramid na, anyamat ti puso tayo nga mang big nga agyaman. No masaksaktan day jay nanang nga binaybay anti pamilya na, no kitaan tayo, balbalyan tayo kuma, ulitin na kuma. Agparang ti anghel kini Apo Santa Maria. Mary. Oy, Mary, kunana, agsikog kanto. How can this be? I do not know, man. Kasano nga maaramid da ito, awam mati, boyfriend ko, awam mati, smith ko. Sa linungan na kanto, no siguro no ulitin tayo, after 2,000 years ago, 2,000 years ago, napasamak daytan, more than 2,000 years ago, napasamak daytan, no ulitin na siguro ko, Madin Marian. Ambuan ni Maria nga, mapapatay to, mailansan to, maduyok to tibakrang na, mairururuman to, matuptupraan to dahito nga nagsakripisyo. Ngam nanipod idi aging gana nga tata, nukit kitaan tayo, kasla naglagaan, di puso tayo nga agyaman, dahito nga sakripisyong inaramid na. Iso nga naulitan siguro ni Marian ka, haanan ko na siguro. Taapaya, di say mat dagiti tattao. Awam mat ti pa nagbalbaliw. Nangruna no iti kuma Pilipinas ti pakaaramidan na niya. Dagiti mangidadaulo kadakwada la di tay amo apaw nagkakaro da. Uri mo dagiti tattao kunada kayat na ti pa nagbalbaliw. May sada mat. Basit lang nga ba nagpagaapaan da. Naabak dalak kontes. Wen ada lutong kakao. Nadamag ko pa'y dayjay. Haang ka. Hindi. Ansamos, osto di damag ko. Nagbabasit nga ba, imbes nga pagraragsakan ka, nagaapaan da, nagdakkelan nga isyo. Ay, di na kaagyaman ta. Ano ti, dumay dayod ti lugar na, di niya kumati-purpose na matap, no? Sumikat mo ti Salcedo, pumintas ko mga, di niya magamin premyo. Di tuman premyo na so next year mayora kay itad mo to aming kanyak ta siya timang pa premyo to nagreklamo ko lanaak. Kapumusa yan. Andi niya nga nakitkitaan tayo. After more than 2,000 years ago, nagparang ti anghel ken ni Maria. No ulitin na nga tatataan niya nga tamot si gagar ni Maria idi nga matungpal kumakanya kas insaom. Kasjay pa ilang tayo regagay na, after 2,000 years nga inobserbaran na tayo, insalsalakan na tayo ni Apo Santa Maria, uray lang nga nagparparang tapno mamati tayo ti greatest sacrifice nga inaramid ti anak na. Mamin ano nga nagparang, datapay ni Guadalupe pa yun, nagpindas na pinting na. Taapaya, ti tao makalipatan, makalubong, modernization, materialism, nagaduti kayat ti tao, uray lang nga agparang ni Apo Santa Maria ta, sublyan na tayo, kanuulitan na nga tati agparang ko ka, di kunana nga matungpal kumakanya, kas insaom isupay lang nga ta, di ragsak na, nga kunana, inkantana ka to'y puso kay daydayaw na, nagrag-o. Isupay lang ata jarag una, kalpasan ti nasurok nga 2,000 atawan, isupay lang ata jarag una, no dublyan na di nga istorya, wano, nabanugan. Taapaya, tinawon tayo aramrambakan, ngam, awam mo ti agbalbaliw. Tinawon tayo aramrambakan, iso lang iso jikin na tangsit. Tinawon tayo aramrambakan, makita ijay aramid. Kanayon tayo nga ramrambakan, kasla awang mati, bunga na. Iso mo lang nga, iso nga, inagom. Di mo labagbagi tayo, ti pampanunutan tayo. Pinnangato, tinangsitan. So ti kung kunak ka, adamot na ay may nagiyagan. Hangkay man nga agi-exchange gift, talaga nagdakil nga isyo kanyak, dahil nga exchange gift man.
Imbes nga aga-exchange gift kayo, mangala kayo man, dagitay, kakabsat tayo nga, di yo pa apan kantaan ti Jimble Bells, iji ka aruba yo, gaputawan maitid na, isuda man ti kantaan tayo, sagutan tayo man, ida. Lauri na kayo mga LGU, tag-exchange gift kayo mga ta, imbes nga agsisinagot kayo, agrekreklamon to, daduma ta, nalakla ka dinaalan. Ingkay man lang mga alan, ti pamilya nga may isang, tulungan nyo nga, isuna ti sagutan yun, hanga di para ka na tayo. Ngam no hantay pa ila maaramid mo, datay nga makabaila ka, awanan, oray maminsa nga ribo nga, umay mo ni Apo Jesus nga maiyan, naktap no isalakan na tayo, no awam, di maagba, the change of heart, nga kunanan, no awam mo't pa nagbali ti puso, isontulat ta nga iso. Nakasulsulit nga ro dati nga Christmas, apaya, nagado activity tayo, exchange gift, nagmayat, adag pa basketball, apaya, hanlang ada kayo oray sa bali nga lugar, ragragsak ko na tayo, ngamno, adda maababak, agbalin nga apa, awam mampay tinaabak nga naka-accept nga naabak, nang runa no taga Salcedo, adala taman rasok, oray mo di ayan mi, kuko na gamin ta repere, pangragragsak, panagdadanggay nga, awam mampay la dete, ko na nga, di pusong, dati ngay paramamot iti sa bali. Sublianan tayo istorya ginanang para iti sa bali. Ngam dagi man pinanawan na, aging ganang isoda ng panaw di inak, awam man la puso dang agyam. Di say mutlakan niya tayo. Mabalin nga dilawon tayo, di agi ina, aga ama, nga nangkas di inada, ngam no daduma na sublianan tayo, no ni Apo Jesus ti pagsasaritaan tayo ka, baka guilty tayo mat. Baka adamot, kaskas jay tayo, adamot attitude tayo nga kas jay no daduma nga tila pampanunutan tayo ka dayjay parakan niya tayo. Anyamot ti parakan niya na. Kalpasan nga nagado nga bendisyon tayo, nagado nga parabor, nagado nga grasya. Kalpasan nga nagado nga naawat tayon. Material things hantay mo maawanan. Awam pa'y mula tinatay tibisin nga karuba tayo. Ada natay tibisin kanya yon? Oh! Natay tibusog isaw. High blood. Diabetic. Apaya. Nagdakkel tabag mo, nagadusupot mo, mano nga styro iyawid mo, di ka high bloodan. Awam pa'y mo natay tibisin. Provide ni Apo Diyos kanya tayo, bigbigan tayo dayta. O ribasit ti apit ko na tayo, natay danto amin ti kwadagiti karo, datayo haan. Kagyamyaman ko maji puso. Kasi na po yun, sa umpay mo lati, o riad dago uyak kanya tayo, umpay mo natay ti uyak, siyakto ang atati may umuna, sigurado mga mangitugutak, matayak ti uyak. Nagadukay nga kadwak. Awang pa'y matinako, nagado ko daytapay lang nga banag, agragrag ko maji puso tayo, agyamyaman tayo. Ngam no ditay pa'y lang mabigbig, dayta nga sakripisyo, no ditay pa'y lang mabigbig, dayta nga ayat ti Diyos, kaanon to. Uray maminribo nga maiyanak, no di puso kadimot agbalbaliw, kaanon to. It's the same. Isumula ang kanya tayo. So nga, no kumano imay kanta, nagparintumang kante, umuna kararag mo ka, agyamang kami Apo. Nakariing katibigatan kanya ti umunang ibagam kaagyamang kami Apo. Hanga di maala tayo anya ti ited mo Apo. Imbes ko mga ti noon nakakita ka kinikabsat mo ka senyal ti panagyaman ka anya ti maitulong mo kinikabsat mo pagyaman mo iti Diyos mo. Hala tatarugyan tayo. Nagsayaat. Siyam nga aldaw. Amo yun agnobena ka no makumpletom dayta. Siyam nga rabiwon no siyam nga aldaw. Ada indulhensya plenariana dayta. Datayo nga tao nga managbasol, into no pumusay tayo, oray na ikonpesar tayo, napakawan di basol tayo, adan to pa'y mula ang certain period of time nga ikaro tayo today dyan. Kano agsakripisyo tayo nga kanayon, with all humility and with all the love ka itid tayo kini Apo Jesus, makmaksayan di jay kwat, iso day tati, bunga na tinubnobe na tayo. Day tati bunga ti saksakripisyo tayo, katatarugyan tayo, ala nasaya at launay. Nagsaya ata, daragragsak na, nasaya at launay. Ragsak la kumaa. Oh! Ragsak la kumaa. Awang kumamangag ko bigat na Facebook ka na dayamudo man. Nag-import na pa iti ag-judge.
Ririn to man, ragsakan, adi ka din, abang may itid yung ragsakan, diyan pagyamanan, ipapati yun, aramidan yung nasaya atin, aramidan tayo, ti agraragsakan. Kanya ti rumbang kapag ragsakan tayo, dagtan, no naabak ka, hanga problema dayta, anya ti kadakkalan nga ragsak mo, imay tinangisalakan, intanok na ka, kalanglangan na ka, intanok na ka, insubli na, dignidad nga daking ka, kasayang, ala dati pa nagsaksakripisyo tayo, napnuan kararag, kinapakumbabakin panagyaman iti Diyos, gaputi sakripisyo nga inted na kada tayo, nagmayat nga ri naan. So ako na tayo nga, tunggalag ka na makanggag ka ti Christmas, kati umuna ko mga rinam ko, wow, dadtamanan nagragsak. Naku man makangag ka ta mati Christmas song, kati umuna nga mapanunot mo ka, the greatest sacrifice na itid, may sakat jay. Haan nga dagiti dadduma. Nakanayon ka di nagsakripisyon na, di ka pa'y laagyaman, di ka pa'y laagragsak. Tumakdar tayo. Kararaga sa pasap. Kumararag tayo kakabsat, intay data. Ket intay idatag iti Diyos, dagiti kasapulan tayo ti inaldaw, ket babaan ti grasya, ken panangibabait na, maisagana tayo ti puso, ken nakem tayo, iti yaay ni Apo Jesus sa Kristo. Iti tunggal panggep ko na tayo, ama ana ilangitan, denggen na kamkadi. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo ken papadi, sapay tababaen iti pamatulad da, mayalatiw da kuma iti mensahe ti Adbiento kadagiti tattao, ket isuda iti umuna apagan ninawan iti ayat, namnama, ragsak, ken kapya, kumararag tayo iti Apo. Agpaay iti ili tayo asalsedo, nang nangruna dagiti nadutukan ng mangidaulo iti gobyerno, da Mayor Niña Itchon, ken Vice Mayor Louie Heronelia, isuan napili amang manihar iti ili, sapay kuma tatarabayen, aywanan ket mayadayu iti anyaman akita ti peggad, ket mabalinan da nga ipaay ti umiso a serbisyo, agpaay kadagiti agkasapulan, may dadadanes, ken maipaspasuli. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agserserbi iti lokal a gobyerno tayo, sapay kuma tamaadaan da iti ragsak agserbi kadagiti padada a tao, ket aramiden da dagiti trabaho da anapnuan ayat, pasensya ken ragsak, ket masursuro da kuma nga ipateg iti tunggal kliyente nga agkiddaw iti tulong kadagiti bukod da nga opisina. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti biktima iti anyaman nakita iti didigra, inhustisya ken kinaranggas, sapay kuma tababaen iti asi ti Diyos, malasatan ken magunod da kuma, iti kalkalikaguman da, ket agari kuma iti panagkaykaysa ken kapya iti sangalubungan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti suamin nga ayaten tayo iti biag, anang ipulangen iti biagda iti namarswa, nang nangruna kadagiti awan makalagip kadakwada, sapay kumata ti Diyos ipaay na iti agnanayo na panaginan na kadakwada, ket masarakan da iti nananay akapya iti sidong na. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada.
kumararag tayo. Ama anay langitan, denggan na kamkadi. Ama anay langitan, sinanama kami, ama ikkan tinaan anay akapapanan, dagito'y tarigagay mi, kasmay-may sa agimong, sapay kumaapo, tadagito'y kalikagom mi, amang tulong, kadagiti tignay mi, ken itidalan mi nga agturong ken ka, tarabayan ken paraburan na kami, dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Watem kadua mo, dagito'y sagot ni tao, nakuramay ang di bantay, bye-bye karayan ken taron, di nagbantugan bitaw, may binaton. Ito'y di bunga, di anusay na ken rikan, apagyaman may ken kagen, pangyemkas ken ayan. Tao, nakuramay ang makitangin, ayan tilinaon na, kadagito'y nga ima, nagita sinutukan, mangiyat kadagiti naton anak, ayan, isu'y naguma, metlaeng di makayamatan, ikaw narasakit, ayan anadusan, awatem kadua nakuramay ang makinangin, ayan tilinaon na, kadagito'y nga ima, anak kaiyawatan, di kami arasakit, ayan anadusan, sudan metlaeng di mag-isap na, kadagiti amin na tao, ti wagas ni ayan, Watem kadua mo, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangin, ayat tinaon na. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamat apagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ti Espiritu Santo, pinasanto na unay, ninainggasatan na Birhen Maria, ipaay mo ka di, tapasantuen na met, dagitoy idaton mi iti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay ang maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ket idaydayaw da ka, ibunan nagdaka ken itantanok da ka, iti daytoy, kapanangrambak mi kining gasatan a Birhen Maria, agnanayon a Birhen. Ta iso babaan ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbog tong nga anak mo, ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinaberhen na,
Impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, kati kantami ti imno, ti panakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo Diyos, dagiti amin apaswan. Ti langit ken dagat mo, dagiti pakaidaydayawon. Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinagang ti Apo. Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Hosana, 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 Hosana iti Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ro ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti ipapatay mo, Apo aging kaiti yaay mo. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kamken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kamken ka, dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan.
Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag. Ket makiranod kamto kene inggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Kuwag ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon, adin tuag. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti naragsak ngagyamyaman a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. For
mangingkan kadagiti basbasulti sa kalubungan mga asika Cordero di Dios amangingkan kadagiti basbasulti sa kalubungan mga asika Dem kadakang ikapya, item kad ikapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton ti kararo. Jesus, sumay ka. Dito'y pusok ang naet ka. Ikot lang to'y biyag kukin kararuan. Dagdo-dagdo ang isinaken ka. Iturong ng kadwa mo. Tarabayem aladay to'y tumo. Nangwag serbiyag asipupot mo. Aging katungpal ko'y biyag mo. Dati ayat mo, iso abot ni biyag mo. Kenti asim, iso abot ni kirat ko. Kenti bilin mo, iso abot ni bangos ko. Nagturong inabot mo. Dati ayat mo, iso abot ni biyag mo. Kenti asim, iso abot ni kirat ko. Kenti bilin mo, iso abot ni bangos ko. Nagturong inabot mo. Sinawang mabuto'y panunod ko. Pakirnem ka dito'y nagem ko. Yageng abot na'y to'y kinakurapay mo. Dadalen ko ken ka ina.